ихьтин. Ва, ва, хъсан я. Заз ихьтин са хесет ава, хесет ава. И жи лезгийриз и концертар гудайла, и такьатар авач ман, пулун гуда авач. Виридаз кӀанзава хьи, са мани лугьудайла гьавайи хьурай ман, анжах манини зегьмет я ман. Зегьмет я, чунки са мани кхьидайла, и шаирдин гафар на къачурла, на жуван фикир, за сад лугьуз кӀанзава хьи, зи бахтуни гъана хьи, белки, за жува шиир кхьизвач ман. Жил чӀавал за шиир кхьидайла, Ядуллагь Ширдаяр лагьана хьи, Аллагьди рагьмет. Гадар лагьана ман, ви кӀвалах туш. Ви кӀвалах туш. Анжах музыкадал рикӀ алай тир. Симин тарар гьикьван чӀавар за атӀана, гадарна, амма анжах фикирдин касди якьин арадал вуч къвезвайди я ман. Адаз гуьре гьар са зегьметдиз вичин къимет авайди я, гьуьрмет авайди я. Хьана кӀанзава. Чна гьи затӀа къимет гун тавуртӀа, 10-15 йис алатайвал я гьадалай сура. Чна и Вакъиф муаллимдихъ галаз жи кӀвалахар 30 йис идалай вилик тухвай тир а кӀвалахар, манияр ман. И гила акъатна ман арадал, вуч ятӀа акъатнава. Гьадаз гуьре къенин Вакъиф муаллимди чун санал танишарна гьар са хуьре. Чун лезгияр вири пайна са шумуд хуьруьз. Заз гила са мани лугьуз кӀанзава хьи, чун гьар са хуьряй ятӀани, чун вири санал са лезги хуьряй я. ТӀвар алай са хуьряй. Чуьнки жи поэзиядин чӀехи абурукай Алирза Саидова а чӀавуз совет девирда «Лезги куьче» кхьейла ман, вири мягьтел хьайи тир. Им гьикӀ чидай кӀвалах я? А касди кхьенва им. ЧӀехи талант я, пара чӀехи талант. Чалай вучиз лугьуз хьи, чун вири инал кӀвал хьанвайбур лезги хуьряй я. Гила заз и, заз гьердем за фикирзава хьи, заз гьахьтин инсанар ава хьи, зун и яшиндиз агакьна, гьабурухъ галаз заз рахаз кӀанзава ман, а инсанар чи арада авач вахтунда. Гьа инсанрикай садни, са гуьзел шаир, ада вичин чан аламаз вичин ктаб акунач ман, ада кхьенва «Хайи хуьре», квекай кхьенва виридакай. Адан са припев ава, заз кӀанзава хьи, куьне вирида къенин чна и манияр пекер лагьайла хьи, а пуд сефер «Хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре», куьнени за галаз гьа мани лагь. А сад са шейни лугьуз кӀанзава. Куьне зун багъишламиша, гила Москвада аватӀани, и лезгивал чна хуьзва, анжах чаз жуьреба-жуьре манияр хьана кӀанзава ман. Чаз а жегьил гада ава, репер. Къабулзава ман. Мици формаярни. Чуьнки поэзиядани авазва. А жи Шагьбаз ава, шаир, ада «Хъсасдин элегия» кхьейла, «Хъсасдин элегия». Вири мягьтел хьана, ам цӀийивал тир ман. Заз кӀани я зи хуьр, уба, ина чӀехи хьана буба. Рухваярни викӀегь зурба, асланар хьиз вердишна, инсанар хьиз вердишна, инсанар хьиз вердишна, асланар хьиз вердишна. Гьина? Хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре. Дустар галаз рахаз хъуьрез, гагь хъелериз, гагь дуьз хъижез, сада-садал гафар вегьез, ина чӀехи хьана чун, ина рехи хьана чун, ина чӀехи хьана чун, ина рехи хьана чун. Ина миресар. Хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре. Санал. Хайи хуьре, хайи хуьре, хайи хуьре. РикӀиз чими хайи хуьре, заз жегьилвал гайи хуьре, ашкъиди рикӀ гайи хуьре, захъ девлетни вар хьана, рикӀиз кӀани яр хьана, кьван. Захъ девлетни вар хьана, рикӀиз кӀани яр хьана. Гьина, миресар? Хайи хуьре, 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 хайи хуьре. Браво! Браво! Яда. Айсо, и кас ама стуьл са гада тир ман. Гила гьи касани гьи я, чан стха, гьи касани гьи? Яда. Кичибек муаллим, Музаффар муаллим. Амма вичин типтик ама, Гьажибала Яргуева тир. Стуьл студент я, кьуд лагьай. Ана Ача хуьре ама, аве жугъа Асеф ама ватир. Асеф. Асеф муаллим. Яфез муаллим. Яфез. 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 Яфез Ахмедов. Аллагьди рагьметрай. И гададин халкь. Яфез. Къвезе, ина са гитара ягъаз гада мад ава. Я пока не готов. За урус ман я вуза, если честно. Ничего, переводчик. Не сон на рану хозик мани. Не говори на зря. Мурада, несиб на сон на хала атанач, гьам къвервал арадилай. Хала фади. 12 йис идалай вилик рагьмет хьайи Асеф Мегьмана юбилейдиз гьазур жезва чун, 80 сан юбилейдиз, Бакуда. Асеф Мегьмана лагьана хьи, за юбилей ийизвач лагьана, зи кӀвализ вуж ятӀа лагьана, гьабуру галаз авуна алудда лагьана. Асеф са лагьана хьи, ви кӀвализ лагьана са гьафте къвез хъфидайбур жедайла, зун лагьана кӀарарай къакъатна. Фена чна са кафе къал лагьана. Са къуз авуна алудна хама вири. ГьакӀ хьана атана разивилиз, ибур кӀватӀна пул авай са кьадар. А пулуниз тамашна чун, фена чун аниз вучтин. Ва Шагьдагъдиз. Шагьдагълан кафе авай гьана са Магьачкъалада. Гьана къуруш витин чӀехи са. Фена адаз рахана, 10 000 пулни гьадаз бегь гана. Чун элкъвена хтана. Ацукьна гила чун кьуна список, физва гила чун эвел са-садаз меслятиз. Чун фена рагьмет хьайи Володядин патав, Ашурбекова, Аллагьди рагьмет гайи адаз, пара къени гада тир. Фена лагьана, Асеф Мегьди, заз лагьана, межлис ийиз кӀанзава лагьана, 80 сан юбилей лагьана, гьина ийизвайди лагьана. Лагьана Шагьдагъда, къуруш кафе лагьана, хъсан абур вучтин, лезгийри. Ана ваз кутугнавай чка туш лагьана. Ида лагьана, зун жибиндиз агакьзавач лагьана гила лагьана. Яргъандиз тамаш кӀвачер гъиз лагьана. Ваз межлисар ийидай чаз вуч хьанвайди лагьана. Жибинда пул види лагьана. Ашурбекова. Межлис чна ийизвайди лагьана ваз лагьана. Са цуьникай фикирзавач лагьана, гьикьван мугьман ава ваз лагьана. И бечен са 100 кас тӀвар гъицебнавай тир, Асеф Мегьмана 200. 200. 200 мугьман лагьана, рекье тваз зу хиве лагьана, музыкантар лагьана, зу хиве лагьана, Алла Мамедовазни, Роза Махсумовадизни, мици, ибурузни чӀагъан ягъаза, Исамудин сагъ тир гьеле. Адазни ансамблдиз эвер лагьана, вири за ийизвайди лагьана, на са шейни ийимир. Кас Аллагьди рагьметрай лагьайвал авуна касди, къуз са еке ресторан, Евроазия за, эверна 200 касдиз. Гьа, Бакидай атайбурни авай тир, Багьрам муаллимни авай, завай хьайитӀа, Багьрам муаллимни авай, Этибар СтӀуривирни авай. Багьрам муаллим чун авай тир? Видади муаллим авай. Билал муаллим авай. Авай тир. Авай ма са 10-15 кас. Музаффар муаллим атана. Музаффар муаллим авай тир, ай са. Магьир бах. Гьа, са 10-15 кас Бакидай авай, Махачкъалади вири элита. Депутатар парламентдин, ахпа министрар, замминистрар, шаирар вири, кхьизвайбур, вири кӀватӀ хьана, са еке межлис я, зунни, естественно, тамада я. Камран, ибуруз виридаз кӀанзава хьи, Асеф Мегьмед патав шикилар. Зун тамада я. Ина авай вахт за чиз хьи, вини кьил 5 сят я, 4 сят, 5 сят, 200 кас ава. Гьарда вад агъа рахайтӀа, къенин югъ пакагьан акъвазва, къвезва. Бес жезвач. Чара ацӀанзава, вучин, вуч тир. Зун акъудна микрофон, са-са стулдал физ, стулар чара-чара эцигна са 10-15 стул. Гьар стулдиз лагьана за, виридаз са гаф лугьуз жезва лагьана, са касдиз лагьана за тост лугьуз жезва стулдилай. Чун жуван хкягъ сада тост лугьурай, мицидани гьар са гаф рикӀин гафар лугьурай. Гьа гьикӀ и межлис тухвана за вири кьиле-кьилиз, атана Айваз муаллимдал. За лагьана за Айваз муаллимдиз чарас гаф гана кӀанда, са гафни авачиз. Лагьана за Айваз муаллим, вун экъечӀ лагьана за вутӀа юкьни юкьвал. Вугана жуван микрофон гъиле. Айваз муаллим, ваз лагьана за ограничение авачиз гьикьван кӀанда рахадай ихтияр гузва. Вучиз лагьайтӀа межлисдин къадир авай инсан, гафунин къадир авай инсан, гаф чизвай инсан, лугьуди гаф гьинал лагьана, вуч лагьана, мус лагьана кӀанда, чизвай кас я. Гьахьтин сад гьикьван рахайтӀани гьалал я. Айваз муаллим, къе сада галаз шерик тавуна, полный буюр. Лагь жуваз гьикьван кӀанда гафар. Межлис, мейдан вид я. Регламент авачни, регламент? Айваз муаллимдиз ваъ. Урусриз са хъсан гаф авайди я. Лугьузва, исключение украшает правило. Айваз муаллим исключение. Физикадан исключение авайди я, химиядани, гьатта математикадан исключение авайди я. Гила физикадан авайди. Физикадан авайди. Гаф чамал, гаф гана. Буюр, гаф. Чан сагъ хьуй. И Асаф Мегьмана межлис я, акъвазмай фел къведайла эвел устадрикай рахаз. Асаф Мегьмана межлис я, и зазни садни чизвач Дагъустанда тӀварар чида. И фена салам-мелек лагьана, чпин витан лагьана Асаф Мегьмана. Иншаллагь, ана кьуьчӀуькай кьуна. Тухвана вичин сусан патал, Сари ханум сусан. За адаз са поэма кхьена тир гьа чӀавуз, Ракьун рикӀ. Уьмуьрдикай рахада зун яш аваз 80, яр-къаридиз ухшар хьана ашкъи амай мад. Кьуна тухвана зун патав вичин юлдашдин. Ида гьина къари лагьана. Хьана са къале. Зун икӀ акъвазна, Аллагьди рагьметрай, кьуна Байрам Салимов къвезва. 82 яш Байрам Салимов авай, юлдашдин са 40 яшдин. За къаридиз ухшар чир тӀвар я. Мецел атана лагьанач ман. Аллагьди рагьметрай ксариз. Зани гьа межлисда гьадаз амда, поэма лагьана, Асаф Мегьманаз кхьена. Ахпани Байрам Салимов къарагъна, атана патав лагьана, я хва лагьана. Вун гьинивайди я заз течир лагьана. Вун гьинивайди я заз течир лагьана, зани чӀехи шаир накьвадив гва, и рахун весир лагьана. Я лагьана, минват. Аллагьди рагьметрай чпиз. Чан сагъ хьуй. Хъсан къвена чун, Вакъиф муаллим. Къариб муаллимни галаз, Къариб муаллим ви гъил кьуна хайи чилел элкъвена чун. И хайи чилин иервилихъ кьведни санал къекъвена чун. Алуд тийиз акуна вил, далда кьуна ракъинкай гъил. Са геренда туна сефил, и накьвади кьечӀена зун. РикӀ са пата, руьгь са пата, алахъна мез тийиз хата, ватан лугьур и кьибледа ара-ара ишена зун. Вил вегьена фейи рекьиз, кьил кутуна шиир кхьиз, лугьуз тахьуй и дуьньядиз, лугьуз тахьуй цуьн КцӀариз, гьакӀ атана хъфена зун, гьакӀ атана хъфена зун лугьумир. Зун шиир лугьуз атана хайи элдиз. Къенин уьхнен, Вакъиф муаллим, пара аяр са уьхнен тир. Квез кьин 70 яш гьалал хьуй ман. Мубарак хьуй. Са гьакьванди хъурай. Уьхнен къарагъна ман. И ракъин галаз къарагъзава зун. Зун рикӀе са ам авай. Шиир кӀел-кӀел заз ракъурна. За кӀелна шиир, за ван Васифаз гуда береда гаф лагьана за, гьа шиир лугьуз гуда за вав. Зун ракӀа алатна фена, гила лагь. Ватандилай яргъара уьмуьрзавай. Суфрадал хайи чӀал чӀал тир. Суфрадин чӀал хайи чӀал тир. Балайрин, дидедин чӀалал рахаз чирнавай. Хизанда амай-амачир лезги тушир. Ватандилай яргъара уьмуьрзавай гьар са касдиз чешне хьурай. Ярославдай хтанай чӀакӀарви Садикьазни Васифаз кхьена шиир я за. И касдизни адаз кхьена. Алем жувак элкъуьрда за, зи гьарайдиз гьай атайла. ТӀалди вичин шеле кӀватӀда, и дамардай цӀай атайла. Са умудди зун шиирдай рехъ къалурна рекье тунай, гафар рушна цуькверик за, цӀукӀа пелел май атайла. ЧӀалар юкьва чӀал хуьзвай ватанвийриз салам хьурай. Руьгь нефесдиз куьз жезава къурбанд тирда пай атайла. Вуч хъсан я экуьн-экуьн, элкъвезава къе шиирдиз, уз хъуьрена ярди гъилел, синид юкьвал чай атайла. Шаир Эйваз са шиир лагь, элди рикӀе рагъ акьурай, муьтӀуьгъ тахьуй мекьивилиз, хабар тушиз къай атайла. Куь къаяривай, цӀаяривай, таларивай хайи чӀала хуьрай. Жи чӀал сагърай, жи эл сагърай. Куь чан сагъ хьуй, Вакъиф муаллим, мубарак хьуй. Заз чизвайди, куь эвелни кисди, гила Рим бахту гьунар пара я, Рим бахт вичарни сагъ хьуй. Эй, зун къариб кӀвале чтӀунмир. Са хийирни амай туш. Са хийирни амай туш. Чан сагъ хьурай, мубарак хьуй. Чан сагъ хьурай. Квехъ ман бес я. Сагърай. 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 Им хъван ман чна. Яда, им хъван ман чна. Сагърай. Ман лагьай гафари сагълугъда. Дегьнедай нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда сагърай, сагърай, сагърай! Са югъ ава, къариб чилел амукьда сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Хъиткьинзава ватандин хур веледрик вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ цин. Хъиткьинзава ватандин хур веледрик вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ цин. Агат хъия хайи чилин, види я ватан, хкаж хъия на парудал аватай са кьван, хкаж хъия на парудал аватай са кьван. Шумуд йис я хквен тийиз ви рикӀ къван яни? Я тахьайтӀа руьгь амачир къурутан яни? Дидейри куьн къариблухриз хайиди тушир ваъ, кӀваликай кӀвач атӀуй лугьуз хвейиди тушир. Дидейри куьн къариблухриз хайиди тушир ваъ, кӀваликай кӀвач атӀуй лугьуз хвейиди тушир. Агат хъия хайи чилин, види я ватан, хкаж хъия на парудал аватай са кьван. Агат хъия хайи чилин, Видни я ватан, хкаж хъия на парудал, аватай са къван. Хкаж хъия на парудал, аватай са къван. Хкаж хъия на парудал, аватай са къван. Базис ИстӀкьурум авайди. Базис и настройка. Давайте кимет лугьузвайди хьи, настройка кӀвекӀве хьана кӀанзавайди, ахпа ийида базис лагьана. Не, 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 базис, базис. Капиталда лугьуз. Капиталда лугьуз ма базис. Капитал ма чун. Совет гьукумат настройка я гьамиша. Сейчас базис акур совет гьукумат чкӀади. Другое дело. Они говорят, что базис, базис совет. Авачир, авачир. Не, авачир, ну, лугьузва, идеология говорила, что базис вначале. Эхир базис сифте я. Вири базис винел алайди. Яни къенин йикъа и межлисни базис винел алайди. И ашукь Адила и межлис къе инал туькӀуьрна, эзият чӀугуна, зегьмет чӀугуна, и гила адаз мехъер ава. Мехъерик фена кӀанзава. Да. Мехъерикай пулни къвезва, мехъерик гафни къвезва. Яни базис. Ада галаз Нурлани фена кӀанзава. Ада чан сагъ хьуй. Акила, ваз чна Вакъиф муаллим паталай, ваз чна инал ацукьнавай межлисда авай инсанрин паталай, виридан паталай ваз пара кьван сагърай лугьузва. Аллагь ваз рази хьурай. Аллагь Таалади гьикӀ вун гьикьван чӀавалди уьмуьр жеда, гьа рикӀ гваз хьурай. Гила буюр, гафни чна ваз гузва. Нурлан, вун я, гафар вазни айди. Сад лагьайди чӀехи суваб я Вакъиф муаллимди, къе и суьгьуьрдал зунни эверна, зунни чвек галаз вири чӀехи инсанар я, са жергеда кутуна. Аллагьди Вакъиф муаллимдиз кьиле аваз, вирида чвез чан сагъвал гурай. Чун вири хош гелди. Аллагь чвез, гьар инсандиз, гуьзел инсанар вири, чун рикӀдивал гурай. Амин. Хизанда кьилел. Ва Вакъиф муаллимни чи общий хизандин чӀехиди. Аллагьди чан сагъвал. Аллагь жаниз сагъ эйлесин. Çok sağ olun, siz de gelmişsiniz. Böyük müəllimimizdir. Və bir şey də var ki, mən heç fikirləşməzdim ki, mənim bu yaşımda, yəni i yaşında za ихтиса gözəl dust qazanmışam. Им уже qeyri-ixtiyari са şey ya. La gərək са şey, za tuzaзвайди, yəni gərək са şey, za tuzaзвайди Vaqif müəllim. И катик жеде чан муаллим, и гавур жеги. Аллагьди чан, Аллагьди чан сагъвал гурай чвез. Аллагьди гьамиша ихьтин гуьзел суфрайрал чун шарай. Буш вахтара кӀела. Иман üstəlik заз акьул гана. Заз ктаб гана, заз ктаб гана. И гадани за танишарда, Нурлан, асил вуруви я, КцӀариз дидедиз хьанвайди я, викӀегь гадайрикай я, парабуру чизвач, са бязибуру ябни гузвач. И гада кинорежиссёр я. Ида кино чӀугунва, гьеле монтаж куьтягьнавач. Куьтягьайдалай кьулухъ пуд чӀал акъатда ам ютубда кино. Алкоголизм садни, ама, наркомания. Гьадаз акси КцӀариз чӀугунвай кино я. Азербайжан чӀалал чӀугунва. Важиб, важиб. Перевод лезги чӀалал за ийирвал я, урус чӀалални гьеле къвезва. Перевод галана. Гьелел хьурай, мад за текрар хъийизва, Хилар хуьруьз. 20 агъзур хилив авайдакай 8 агъзур хуьре ава, гьабуруз Яран сувар гьикӀ жеда лагьана къалурнавай кас я. Гьа касди Хиларай я? Ва, Вурвуви я. Вурвар хуьр авайди. Са хуьре, ма са хуьре, хуьре тарар кьазва. Ахпа. Ахпа. Рашид Мажидин ам я ма. Хуьруьнви. Макан, макан. Хуьруьнви. Катара макандай. Макан, да, да. Ахпа мадни за са вуч лугьудай, викӀегь гада я. Куьмекни кӀан чна и гададиз, и гадади куьмекзава. Заз гаф ганва хьи, къведин Яран сувар Манкъулид хуьруьзди. Зани ци кьвед лагьай райондин чӀехи хуьр лагьана, пуд лагьайдин лагьана Лезгистандин культура центр я Манкъулид хуьр. Камрана гаф има. Лагьана КцӀар райондилай меденият меркез Манкъулид хуьр. Манидарар акъатнава, 10 шаир акъатнава, 12 алим акъатнава, еке хуьр я. Гьар майдин 20-даз. Гьа? Мартдин 20-даз. Майдин вацран 20-даз. Буюр, буюр. Поход, а, поход? Аллагьди чаз вири чан сагъ гурай. Вакъиф муаллим, дугъриданни заз адилиз гуьруьшиз хьанвайди, эвел адилиз, яни чун са межлисда таниш хьайиди. Заз Вакъиф муаллим гьам агъсакъал, гьам хайи бубахьди жуван, чи зан адил гьам меслятар къачузва хьи, Вакъиф муаллим икӀ икӀ я, дуьз я, гьам кинодани галаз за Вакъиф муаллим. И ара икӀ чӀугвайтӀа икӀ я. Яни урус чӀал, лезги чӀал, чна меслятар къачузвайди. Чаз са агъсакъал я, инглисдални элкъуьрдачни? О, чаз, иншаллагь, чаз са агъсакъал я, чаз чи вез камар чна гьар са каминал Вакъиф муаллимди меслят къачузвайди. Чан сагъ, чан. Чан сагъ хьуй, чун хьи Вакъиф муаллимдин адин атанва, Аллагьди жуваз куьмек хьуй. Сиз де хошгелмишсиз, сиз де хошгелмишсиз, муаллим. Аллагьди сиз варда чан сагъ гурай, ижаза гайитӀа, чун фена адил хкведа, зун хкведа саралай. Фена адил туна хкведа. Чан сагъ. Чан сагъ. Чан сагъ. Чи балар межлисдин чна иштирак ийида. Чан сагъ. Адилани Нурлана лагьай гафариз сагълугъдай. Дериндай нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда сагърай, сагърай, сагърай! Муаллим. Чна чи межлис давам хъийизва. Сят 4 лагьай тир чна, са гежни хьана. Тахсирла, тахсирла гъил къачу. Вакъиф муаллимди эрчӀи пата са къени гада цӀанва. Зегьметар пара чӀугунвайди я. Къенин межлис паталай ваъ, и жи халкь паталайни, ахпа низда, хутӀа 30 йис идалай вилик демократик процессрин паталайни, къенин юкъузни вичин женгин авайди я, вичин рехъ авайди я, индивидуалист я, са тӀимил кьван хъелдай хестер галайди я, вучиз лагьайтӀа мад жинди ма жуванди. Играгъви Жавид муаллим. Жавид муаллим, буюр. Жи арада математикар аватӀа, я бала? Авайди я, Эйваз муаллим математик. Хсапка, Къариб муаллимни математик я. 70 йис. Гьар са кар, 32 варз. Гьар варз югъ гьисабайла 20 кар. Ирид сят хкудайла, и касдин яш шумуд я? Са шейни, 15 йис. Туш. 36 йис. 36 йис. Да хсабна специально. Вуч лагьайтӀа, я ирид муьжуьд вун ксанван, духтур лугьуз хьи, ксай чӀавуз вун уже юлца ван ма вири. Вун мирдикай хкатна, адар алад, вун яшамиш жезвач. Вун яшамиш жезвач, гьикьван 36 лет. Жегьил гада я ма. Ай, ша. За ещё одно, садни хълагьин. Садни хълагьин. Вири тостар лугьузва чна, и кас сагълугъда, чан сагъ, зан лугьузва. Но мад математикадиз къвезва лугьуда, целое состоит из частей. Мы с утра пьём за одну половину. Целая часть. Дай Бог тебе здоровья. Мне тоже. Нам тоже. Дело в том, что целость и чтобы было паритет, равенство. Не-не. Две части получают одно целое. Да, да, да. Сад и кас, и кьиле ацукьна, Римма ханум лап патахъ кьиле. Гьа, кай изат чкадик чанум. Так что диагональ прямо. Да, да. Две половины одно целое. Сагъ хьуй. ИкӀ лугьудайтӀа, ма пара рахун хьана. Анжах лагьай гафар вири дуьз гафар. Акур гафар лугьуз абурун авай туш. Ва вири дуьз гафар лугьуз абурун. Математически вични. Вични. Сад хьанва, ай, пайи сагълугъда. И последнее. Лугьуда, чан сагъвал, рикӀин шадвал, виш йис, ибур вири зун рази я. Если нет в жизни человека удачи, не получается. Дай Бог тебе и жизни, и радости, плюс ещё удачи. Удача большая вещь. Почему? А еке Титаник авайбур вири банкирар, олигархар, богачар, мицибур тир. Никто не спасся. А мици са кьвед-пуд авай тир, двое влюблённые, как-то и Римма ханум. Они спаслись. Удачи. С прибавлением удачи. Сагърай. Сагърай. Сагърай, сагърай. Жавид муаллимди лагьай гафарин сагълугъда дериндай нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда: Сагърай, сагърай, сагърай! Браво! Аза инсан виридалай жемят, миллетдин ван пара къачуна. И лезгийриз хъсан къугъунар авайди. КӀетӀлаш, туплаш, куьнуьх-муьнуьх, лапӀаш-лапӀаш. Азанли авайди. Гьахьтинбур авайди. Ихьтин са къугъунра ихьтин са шей ава. Сад и кьиле ава, сад а кьиле ава. Са гъвечӀи тупӀуни сад юкьва ава. Ягъазва. Гьахьтин са уюн ава. Гьада сад къур лагьай туп лугьузва заз са чан ава. Кьве туп къурла лугьузва кьве чан ава. Пуд туп къурла пуд чан ава. Ахпа ягъал гьа чандикай хкатзава. Вакъиф муаллимдиз са кьвед-пуд чан ава. Ва алава хъийида. Гьабурукай са чани инал алай и уруж жи. Ма лугьуз дагъла. Сад лагьай чан гьатӀа куь жа ацукьнава. Абур гьич маз аваз лагьач хьи, чанар авазва. Ма са чан и уруж я. Ма къуз хуьруьз хтайдалай кьулухъ Вакъиф муаллим экуьнахъ къарагъна, ягъана вичин папӀрусдиз цӀай, физвайди я уруж патал. Вичин талар-квалар лагьана, вугана гьида акъатна хъфизва. Ахпа им ацукь гьализ. Тул гвачиз кхьиз. Тул гвачиз кхьиз. Ахьтинда има и Вакъиф муаллимди ийизвай крари, и Макъуд хуьруьз хтайдалай кьулухъ ийизвай крари, и са хейлин гьиссе уружан пайиниз кхьизвайди. Гьада куьмек ганачиртӀа, гьам хьаначиртӀа, са хейлин кӀвалахар жедачир. Я жедай, са мекьи зайиф жедай, са маса жуьре жедай, са маса береда жедай. Ну, гьакӀ хьайила, Уруж, Аллагьди ваз чан сагъвал гурай. И вуна ийизвай, и чӀугвазвай зегьметар, ийизвай крар, Аллагь Таалади ви балар вилик къугъурай. Има садаз аквадачтӀани, халкьдиз аквадайди, кьилелайдаз аквазвайди я, гьар вичин, ам, вичи кӀвалах вичи чкадал гуьгъуьниз тала са хъугудайди. Гила чна и бадеяр хъваз ви сагълугъда, Аллагьди вун хьтин гадаяр Вакъиф муаллимдин тарафда мадни пара авурай, мадни пара хьурай. Ваз чна ихтиярни гузва, заодно Вакъиф муаллимдиз са гафни къалурун хъийида. Камран муаллим, цуь чан сагъ хьурай. Цуь виридан чан сагъ хьурай. Жавид муаллимди математически лагьана, за са психологически лугьуда, ма, да сагьиб. Фаданлай са ихьтин гаф лугьузва хьи, дуст дусту пис гунда тануяр лагьана, четин гунда, ам авай гаф туш. Ци вач лагьана чуьне. Вучиз лагьайтӀа, чаз и стафила виридан югъ гьам я, ма пис кьаз, мици кьаз, са вуч ятӀа хьайила, кӀвалахда гьа са хьайила хьи, машин инсан къвезвайди ма. Анжах хьи, асил рикӀяй кӀанди инсан, ада шад югъ аку, абур рикӀ агакьна, пехилвал авайди я. Гьеле-меле мубаракзавай туш. Гьеле-меле адан а шад къак шерик жезвай туш. Асил кӀанди инсанар ма икӀа. Асил кӀанди инсан сура ама дуст, и шад къак шерикди. Шад къуз агатзавайди, гьадак шад къуз мубаракзава. А мици кьаз пара авайди шерик инсанар. Так что къе эгер шаирар Аллагьди яратмишнава, Аллагьди халкьдиз ганва руьгь хуьзвай инсанар, руьгь. Руьгь хуьзвайди, жи руьгь вуч я, руьгь жи милли руьгь, жи чӀални, жи меденият я ма. И Аллагь Таалади а юк гьабурал вегьенва. Гьабур хьаначиртӀа бирдан и юк ялдин, ибур маякар я ма. Аку Къериб муаллим дагъдин а патай инал ци атанва. Ам ана а жи милли руьгьдин ишигъ я ма, жи экв я, жи экв. А экв ада ана уьтуьрмишзава, ина Вакъиф муаллимди а экв, а энержи кьазва ма. Ина цуьн хтана, Москвадай ина цуьн хтана, и экуьнал хтана ма цуьн. Жи руьгьдин экуьнал хтана цуьн. Сад Бакуда хтанва, сад гьана хтанва, сад Ярославлда, сад Москвада, сад Яламада, сад гьинайтӀани, Бинямин Бакуда аку, и жи руьгьдин экуьни, жи милли руьгьдин экуьни, чун сад и энержи чун вири къагъанва ма къе инал. Цуьн къе инал атанва, Вакъиф муаллим рикӀивай кӀанди инсанар атанва инал. Вот им дуствал им я. Чан сагъ хьурай, Вакъиф муаллим, вич, заз чизва вун гьихьтин са руьгь авай инсан я ма. Ваз Аллагь Таалади вун жи халкьдиз гайи са, вун хилерин туш, вун Манкъулид хуьруьн туш. Вун КцӀарин, тариф шей за ви. Вун КцӀарин, вун жи лезги халкьди, Аллагьди чаз ганвай руьгь я. Вуна и руьгь хуьзва, куьнени къе Вакъиф муаллимдиз къе и къимет гузва куьне. Чан сагъ хьурай, Вакъиф муаллим, ви, вун кӀанз атанвай дустари, инал алайбуру, вирида чан сагъ хьурай. Вирида сагълугъдай куь. Гьа сариз, гьа сариз. И чаз ихьтин са приёмник авай тир парабуруз. Муромец тир тӀвар. А чӀавуз и рахазва Дагъустан, Махачкъала лагьана, гунугар гузвай тир лезги чӀалал. Са 9-даз, 9-даз зураз. Гьана чаз ван къвезвай тир лезги манияр, ма хъсан, пис, антенна акъудзавай тир гьаятдиз. Ана сад акъваззавай тир хьи, чкадал акъваза, чкадал акъваза, ван къвезва. Амма акӀана акъваз, гьикьван акъвазин зун. Яда акъвазин, зур сят акъвазва. Мани куьтягь жеда. Гьа чӀавуз и жи ама композитор Амар Аюбов. Лакарви. Лакарви. Ашагъы Лакарви. Гьада Асеф Меймана ава и Алирза Саидован гафарал бес вучиз са мани кхьена. И радиодан пара пис ван къвезвай тир ман. Гафар абур са кӀана гьабур къачуз лугьузвай тир хьи, и за багъишламишзава, и кӀанидикай суьгьбет ийизва, и шаирди, заз гьакӀ гъавурда хьана, кӀанидал гьинал гъил вегьена хьи, адаз хъел атанва. Заз ван къвезва, бес вучиз вил вегьейла, хъел ийизва яр вуна. Аквазва. Бес вучиз вил вегьейла, ва, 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 ва. Бес вучиз? Гафар гьакӀ я, музыка гьакӀ я. Аквазва, шаирди вил вегьенвач, гъил вегьенва. ИкӀ за лугьуз хьи, има 80 йисариз кхьенва ам я. За гьамиша лугьуз яда. За мад багъишламиша ман. Шаирди гьинал гъил вегьенва кӀанидал ман, адаз хъел атанва. Адаз гуьре чна и гьа са мани ама. РикӀе кьам тваз вана, килигиз хъелди хьиз, рикӀе кьам тваз вана, килигиз хъелди хьиз. Бес вучиз кьикьазва, цуькверин селди хьиз, цуькверин селди хьиз. Вучиз рехъ кьазва, цуькверин селди хьиз, цуькверин селди хьиз. Бес вучиз гъил вегьейла, хъел ийизва яр вуна, цуьк акъуз кӀан хьайила, ракъурзава хар вуна. Чуьнуьхиз алахъуналди ви атурла зар вуна. Дад авач муьгьуьббатдин ацӀанва зи рикӀ. Бес вучиз гъил вегьейла, хъел ийизва яр вуна, цуьк акъуз кӀан хьайила, ракъурзава хар вуна. Чуьнуьхиз алахъуналди ви атурла зар вуна. Дад авач муьгьуьббатдин ацӀанва зи Гафунин тарда ви цӀукайи гел тада, гафунин тарда ви цӀукайи гел тада, зи рекьер кьазва на, цуькверин селди хьиз, цуькверин селди хьиз. Зи рекьер кьазва на, цуькверин селди хьиз, цуькверин селди хьиз. Бес вучиз вил вегьейла, хъел ийиз ракъурзава ярвуна. ЦӀуьк атӀуз кӀан хьайила, ракъурзава харвуна. Туьнуьхуьн алахьуналди ви атурла зарвуна. Дад авач муьгьуьббатдик атӀана зи. Бес вучиз гъил вегьена кьилиз ярвуна? ЦӀуьк атӀуз кӀан хьайила, ракъурзава харвуна. Чуьнуьхуьн алахьунал ви атурла зарвуна. Дад авач муьгьуьббатдик. Рушарив на жеда, хьана чаз элдивай, рушарив на жеда, хьана чаз элдивай, амма рехъ кьаз жедач цуькверин селдивай, цуькверин селдивай, амма рехъ кьаз жедач цуькверин селдивай, цуькверин селдивай. Бес вучиз вил вегьена херин ийизва ярвуна? ЦӀуьк атӀуз кӀан хьайила, ракъурзава харвуна. Чуьнуьхуьн алахьуналди ви атурла зарвуна. Дад авач муьгьуьббатдив атӀана. Бес вучиз вил вегьена херин ийизва ярвуна? ЦӀуьк атӀуз кӀан хьайила, ракъурзава харвуна. Чуьнуьхуьн алахьуналди ви атурла зарвуна. Дад авач муьгьуьббатдив атӀана. Дад авач муьгьуьббатдив атӀана. Дад авач муьгьуьббатдив атӀана. Вакъиф муаллим. Са вад-ругуд йисалай вилик, ама, Камал Абдуллаев, ам хьайи береда президентдин мушавир хьана милли месэлаяр уьзре. Ада чун лезгияр кӀватӀнавай аниз. А институтдиз, чи кӀвалахай институтдиз, хариждин институтдиз кӀватӀнавай. Са 15-20 кас авай. Нефтеакадемия? Ва, ва. Ва, ва, ва. Апи Ахундов. Славянский. Славянский, гьана кӀватӀнавайда. Гьаниз зазни теклифнавай. 10 йис алатна жеда завай хьайитӀа. Алатна. О, цуьнавай завай хьайитӀа. Гьана виридалай жегьилди зун тир. Зун гьа береда 40 йис хьана. Гьадалай вилик, Самурдин иджласрани зун 20 йис авай береда, гьа береда зун виридалай жегьил тир. Ну, 20 йис тир. Къе заз аквазва хьи, жегьилар къвезвач лугьуз чаз танбихар пара жезва. Анжах вуч хъсан я, межлисда жегьилар авай. Къе са шиир кхьизвай жегьил гадани алазва. Инжам лугьузва, шад жедай кар я. Инжам, вуна и межлисра иштиракна, ваз и агъсакъалар физвай рехъ акуна, жуван рехъ кьуна фена кӀанзавайди. Яни хьи, виридакай чешне къачуна, гьардакай са тӀимил къачуна, жуваз рехъ авуна кӀанзавайди. Яни низ ятӀа ухшар жен патал алахъмир. Низ ятӀа хъсан жен патакай хуш атураллаз кхьимир. КхьизватӀа жуван рехъ яхъ. Жуван рехъ. Чна и бадеяр виш сагълугъда акъвазва, ваз чан сагъвал гурай, ваз жегьил я, чак агатнава, Вакъиф муаллим агатнава, межлисра агатнава жи. Буюр, гила чна ваз гафни гузва хьи, Вакъиф муаллим жуван рикӀел. Аллагьди чаз куьмек гурай. Сад лагьайди межлисдал атана, виридаз заз чан сагъвал арзуламишзава, виридаз Аллагьди салам хьурай. Вакъиф муаллим, заз куьн чиз са вад-ругуд йис я. Анжах заз акӀ жезва хьи, заз куьн чиз са 100 йис я. Пара шейэр заз квевай чир хьана, Вакъиф муаллим. Пара шейэра куьн заз куьмекна ва и рехъ залан рехъ я, четин рехъ я, заз чизва. Цуьк къуьнерални виш пара алатӀа за, зун а парин са тӀимилдакай акатнавайди гьелелиг. Заз аквазва хьи, ада заланвал, шаир вуч чӀугвазвайди ятӀа, ам гьихьтин четин рехъ ятӀа аквазва. Дуьз я, зун рекьелай садрани алатдач, чун гьахъ рекье авайди я, жи рехъ дуьз рехъ я. Камран муаллимди буюрмишайвални, гьа Камран муаллимдин пара куьмек хьанвайди заз, Уруж дахадин пара куьмек хьанвайди я. И межлисдал чир хьана чирбур заз чир хьана, пара кьван шад хьана зун. Цуь юбилей мубаракзава за. Цуь чан сагъвал, рикӀин шадвал, агалкьунар, цӀийи-цӀийи шиирар гуьзлемишзава чна. Вакъиф муаллим, цуьз шиирар вири заз рикӀивай я. Са шиир лап пара рикӀивай я. Ам за хуралай, анжах цуьн ижаза ча, за ам ктабдай кӀелда. Аллагьди куьмекдалди за кӀела им. Им Гьажи Давудин мецелай кхьенвай са шиир я, Эвер гун. Гьам за инал алайбурузни эвер гузва. Гьажи Давудин мецелай хьурай, Вакъиф муаллимдин мецелай хьурай, цуь ихтиярдив за кӀелди. 200 йис я Ширванди къул чкӀана, кьегьалар чи ката калтук гьар сана. И гьалда чун тахьун патал датӀана, пехъи шагьдин цӀуьрда чна кӀвал кьилел, тун паталди тарихда гел, эй игитар, къарагъ кӀвачел. Лезги, табас, къайтагъ, дарги, яхулви, цӀахур, рутул, туьркни уди, агъулви, агата, хьухь вири са тӀул, са иви, пехъи шагьдин цӀуьрда чна кӀвал кьилел, тун паталди тарихда гел, эй игитар, къарагъ кӀвачел. Квез чандикай жемир кичӀе, хьухь эркек, гьалал хьурай квез дидеди гайи нек. Душманариз салда чна фидай тӀвек, пехъи шагьдин цӀуьрда чна кӀвал кьилел, тун паталди тарихда гел, эй игитар, къарагъ кӀвачел. Чи рехъ гьахъ я, куьн гьакъунин геле гьахь, азадвилихъ тухур тӀаратӀ вине яхъ. Къенин юкъуз жемир кьулухъ, я Аллагь, чи несилриз кӀвал эхцигин чи чилел, тун паталди тарихда гел, эй игитар, къарагъ кӀвачел, ксар хьтиз экъечӀ кимел, тун паталди тарихда гел. Цуь рикӀ сагърай, Вакъиф муаллим. Вакъиф муаллим, чан сагъ хьуй. Пара хъсан, пара гуьзел. Заз и кӀанзавай вучда кьакьайи хьайила. Адаз гаф гана кӀандачни? Вучда къетнелай гел чӀагъан ягъазва. ЧӀагъан ягъазва. Белки адаз рикӀин гафар ава жал лугьуда. Тахьана жезватӀа. Чан сагърай, Камран муаллим. Лап Шагьбаз муаллим, майдандик. За гьикьван лугьуда. Къуьнелай гьикьван ялда. Цуь чан сагърай, къе Вакъиф муаллимдин юбилейдал кӀватӀ хьана атанва. Чаз гьамиша чан сагъвал тӀалабзава чаз. Вакъиф муаллимдин 80 йис, 90 йис, 100 йисан юбилейдал чаз гьикӀ кӀватӀ хьана, недин хъвадин къар хьурай. Амин, я Аллагь. Чан сагъвал. Чан сагъ хьурай. Пара гафар туш, вари гафар лагьана вазва, гила яргъи тийин ман. И жегьил Энжемани къайи Шагьбаз муаллимди лагьай гафари сагълугъундай, дериндай нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда сагърай, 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 лезги! Гевгьер Агъаевади и мани язва, переводнава, машинный перевод, компьютерди. Хан пастух. Хан чубан, хан пастух. Римма дидани хан така пастух. Пастуший хан. Атанва? Гила икӀ я мачна. Гила. Вакъиф муаллим. Ам тамадвиле акъудун. Кардиз эхир авайди. Гьар са гъиле кьун кӀвалах тегьна кӀанзава. Иви межлис пара аяр хьана, пара хъсан хьана, гьа ваз ухшарди хьана. Ваз дигайди хьана. Ваз дигайди хьана. Ва куьтягьзавач, нарагьат жемирвал. Просто за жуван миссия куьтягьзава, за ахиримжи гаф къагузва мад сеферда жи столдал алай сагьли касдиз. Ахпа за жуван полномочияр эцигзава ва межлис жи сербест шекилда низ кӀанзаватӀа давам хъийизва. Буюр, Бенямин муаллим. Валлагь, дуьз лагьайтӀа, тамада республикада чӀехи-чӀехи межлисри, Сакит, чада хая. Севиеда ава. Адавай лугьузва зар месэлаяр, ада эгъизва лезги шаирри кхьенва бязи шиир, чаз чин тийиз шиирни рикӀел эгъизва. И межлис олдукъча гуьзел севиеда тухвана. Чна чун къалурна хьи, атанвай кьве нумаяндадизни. Чун лезгийри вач, вач, гьам чаз духни ава, икӀ, чавай луькӀуьн жезва, пуьрхъве жезва, гьамни чаз муайян къайда-къанунарни ава, вири шиир вичин чкайрал алай. Ини чун, вун ацукьнавачиртӀани, вуна лагьанвачиртӀани заз акъудда гила. Акъудда вахтни жезва тамадавиле. Тамададин сагълугъ, тамадалай олдукъча рази я чун вири. Эгер чун наразивал аватӀа, гьи затӀ-маз лагьа, геж-гежди хьурай. Ва чунни вири ина чун кӀватӀ хьанва хьи, чаз и эдеби межлисар, Марвар, вучтин, Марвар тӀвар алай межлисни инкишафрай, жи къабилиятар къатнай за башламишайла хьтин гьакӀ лагьана хьи, халкь сад, ватан сад лагьай чкадал, халкь кьвед лагьай чкадал, ахпани жи дил. Яни им пуд га, и мафгьумар, и пуд мафгьумда абур яргъа аватӀа, язучи, шаир, мецид, адахъ шаир жезвач. Ам кьабулдиш, жи халкь кьабулдиш. За ваз чӀехи тешеккур вири инал ацукьнавайбурун тӀварцӀа ва жи халкьдин тӀварцӀа лугьузва хьи, вуна и пуд амилдизни жаваб гузва гьизатда. Ви шиирар за вири ви ктабарни кӀелна, редакцияни авуна бязи жи хилера ктаб. Заз акуна хьи, ваз и дух ава. Ва вуна тарихдизни фикир гузва, ва гьизат ижтимаи месэлайризни фикир гузва. Ижтимаи месэлаяр лугьудамазди, месела, вуна Фейсбукда за кӀелна хьи, ахьтин са гуьзел са месэла эцигна хьи, лезгийриз чпин алифба гуя дегишиз кӀанзава, ва гьабур чаз навязывать ийизва икӀ. Яни лезгийри, амма дегиш хьурай, латиндал хьурай. Латиндал фина вунани и ви этираз къалуриз хьанва. Гьа къалур тахьана гьа рикӀин къенез яна, им пис кӀвалах я лагьана акъвазун ава са. Анжах вуна инсан къалурзава, жемиятдиз къалурзава. Ва умумиятла я хьи, и кьве халкь, и халкь кьве патахъ пайна, гилан алифбаяр дегишарзаватӀа, ибуруз маса чӀуру фикирар жезва, ма инал а гаф има. Абур гьи чӀалал луькӀуьнзаватӀа, чун гьа чӀалал. Гьи алифбадал луькӀуьнзава, гьа алифба хьун лазим я. Им один к одному урус лагьайвалди хьана кӀанзава кӀвалах я. Има вуна ийизва жемиятда, вуна жи ижтимаи гьаятда тухузвай рольни чна къийметландирмишзава. Чухсагъул. Жи и ата-бубаяр гила а вахтар фена, пара чун икӀ ацукьуналди шад я, абур руьгь шад я. Чун гуьзел са жуван меканда, икьван хъсан са вацӀун къерехда, икьван хъсан яшавлухда ацукьна, садани садаз агъыр гаф лугьун тавуна, вирида гафар сада тена фена. Гуьзел-гуьзел манияр ван хьана, Шагьбаз муаллим, олдукъча гуьзел я, чӀагъани вуна. Вуна адаз маса абур гузвай хьтин я, нида, маса звукар къвезвай. Тешеккур ийизва, чаз виридаз тешеккур ийизва, ата-бубайрин руьгь шад хьурай жи виридан. Къведин 80 йисни чун санал жен. Амин. Ахпа са ви ваъ чун, са вирида, месела, 70 яш жедамазди чазни са хабар, са туьк яндырун чун гьинал алазва. И шин ихьтин межлисар. И межлисар чаз олдукъча лазим я, важиб я. Демек, чун пара рази инна айрилмишарвал я. За и кьве вахазни пара тешеккур ийизва хьи, зи патай миннетдарлугъ ийизва, тешеккур ва миннетдарлугъ ийизва хьи, куьне икьван жемятдизни хидметна, икьван чаз къайгъу авуна. Куьн мадни пара хьуй, жи патавди куьн гьамиша алайди. Лезгийри са чӀавузни абур инкарнавай туш къадин, ина ада чкай, ина лагьана, абур чун мисибурла, туьркерла кӀвекӀве авай халкьарин сад я. Чун санал ацукьиз къарагъиз хьанвайди чавай. Ина чун и межлисда кхьизвай абур язичи, за Фейсбукда кӀелзавай жи вахар авай, абурун хъсан-хъсан каламар кхьизвай, ви шиирар переводнавай, ада тӀвар мад лугьун, Бести. Гьахьтин инсанар аваз хьана, ви шиир за рус чӀалал хъсан кьабулиз хьана завай, неинки лезги чӀалал. ГьикӀ лагьайтӀа лезги дерсар фениш чаз а вахтара. Гила са тӀимил кьван къвез жезва, жезва. За ахьтин руьгь шиир авуна, ахьтин дух, ада гьакӀ таржума авунва, акьван гуьзел таржума чаз ихьтин вахар авайди я. Гьабурун чанарни сагъ хьуй. Амин, я Аллагь. За квез виридаз тешеккур ийизва, чун гуьзел ацукьна, и бадеяр, демек, сад лагьайди и межлис тухванвай Камран муаллимди. Oldukça seviyeli, профессионал seviyede тухвана. Ахпа вазни чна 80 илдик, 90 илдик, 100 илде bir yerde olaq. Амин, я Аллагь. Камран, сагъ ol. ГьикӀ лагьайтӀа, bu sefer. Sağ olun. И тост, кьулухъ мад тостар хъжервал туш, мад ихьтин чи абур хъийгъанар хъжервал туш. Чна гила индивидуал хьтин ада вичин чка. Гила заз, гила ихьтин са, рикӀе ихьтин са мурад ама зун. Ни рикӀе вуч гаф аматӀа лугьуз тахьанвай, ахпа чугъана рикӀел хтанвай, за вучиз лагьанчи, за лагьана кӀанзавайди лагьана, гьабуруз за шараит ийизва. Лагь. Ни рикӀе вуч куматӀа. ТӀуб хазна жуван гаф. Лагь. Ара хъсан хьанва, ала хьанва. Эгер амачтӀа, лагьанва сагълугъ вичин чкадал амукьрай. Сагълугъ лагьайтӀа, лагьайтӀа. ЛагьайтӀа, агъсакъалди, сагълугъ касди сагълугъда. Сура чна вирида лагьана, и кас сагълугъда. Сура за хьайила ибур кьве санал кӀватӀна, ибур сагълугъда. Сура вуна сагълугъ лагьанвач. Гьа, за лагьанвач. За жува лагьанвач. За лагьанва. Демели, за Самур газетда кӀвалахзавай тир 90 лагьай йисуз. Гьа. Самур газетда чна кӀвалахдилай кьулухъ чаз хьана Самурда Кичибег Мусаева гьаддин мектеб авунвай. Гьар вахтунда тухуз, ну, Айваз муаллим, кӀан Аллагь дагъ я, студентар гьа девирда ибур кӀватӀ-кӀватӀ университетдин 210 лагьай аудиторияда гьана чаз Кичибег муаллимди кӀ, пӀ, тӀ, кӀ, цӀ чирзавай, лезги алфавит чирзавай. Ва кьулухъни чи ацукьнавай Фируз муаллим, ахпа низда Иззет Шерифов, ахпа низда Музаффер муаллим, ахпа мад ихьтин агъсакъалар кьулухъ ацукьнавай, чун хъфейла, абуру гьана ахпа низда Самурдин идара гьайити ижлас ийизвай. Проблемаяр гьялзавай Самурдин. Ва а талебаяр хъфейла, зун Айваз муаллим чун амукьда гьабурухъ галазни. Ва гьакӀ хьана чун ина, и чна кӀелиз береда суалар гайи, Кичибег муаллим чна жаваб гуз, чна фад и кӀвалахар чизвай чукуна, и Фируз муаллимди газетда ахъаяй береда, лагьана хьи, зазни Айваз муаллимдизни, Билал муаллимдиз, квез лагьана, газетдиз чна эвер гуз лагьана, кӀвалах. И Билал муаллим бухгалтер хьиз, экономикада кӀелзавайди. Айваз муаллим шаир я, шиирар кхьизва. Зун инженер я, зун газетда вуч авайди? Журналист. Корреспондент. Витер кӀеверзава. Зун кӀвалах туш, муаллим, завай жеда туш лагьана. Вуч лагьана, жедайди лагьана вун. Зун эверна гьи адаз ишти газетдиз, сад лагьай сефер зун ракъурна тарлана патал. Башламишна газетда са духтур авайди лагьана, гьада кафан кхьена хъжеда. Гьам зун тарлана кӀвализ, ацукьна, ихтилатда, кхьена, гана за. Ахпа ракъурна Велибеков патав, ахпа ракъурна меци Къазмамедов патав, духтур патав, зун ракъурна, духтур патав ракъурна, Шиир кӀвалахар авайди. Ахпа садни иниз къвезвай мектубар. Атана чарар. Къвезвай Вакъиф Муьшкуьрви. И Вакъиф Муьшкуьрвиди шиир чаз идалай къейри, жи газетдилай къейри эвел Лезгистандин хабарар, Шадвал, Садвал, ахпа низда Чубарук, РикӀин гаф газетарни акъатзавайди. Ва гьанани Вакъиф Муьшкуьрви аквазвайди, авайди. Ахпа ида чарарна, ахпа ибур са муьшкуьр лагьана и тешкилатнава. Зун Хачмаза яз жув Бакуда кӀелзавай студент яз, са сефер Фируз муаллимди муьшкуьрдин патав рахкурна, муьшкуьрдин патав. ГьакӀ хьана зун Вакъиф муаллимдихъ галаз таниш хьана. Вакъиф муаллим телевидениедиз фейи береда, зун гьаниз ша лагьана кӀвалах чка авай тир. АкӀ хьана хьи, зун аниз кӀвалахал кьабул тир патал а штатни лягъ авуна. Завай Вакъиф муаллимдивай санал кӀвалахиз хьанач. Ну, Вакъиф муаллимни зун гьа бередилай дустар хьана. Зунни Вакъиф муаллим чун кьвед санал Бягьрам муаллимни галаз Хуьруьг Тагьиран 100 сан юбилейдиз Ахцегьиз фена. Эверни я чаз абуру? Гьа, чаз эверна. Гьа юбилей кӀвале чна ина акъудата авуна, гьабуруз акуна, чаз эверна, чун фена, чаз Хуьруьгин почётный гражданин лагьай ихьтин тӀварар гана. Нариман Газалиева. Ахпа хьиздани Вакъиф муаллимдихъ галаз чна и ахъаяйла, и Алам журнал ахъаяй береда Вакъиф муаллимдихъ галаз чна сих санал чна хейлин кӀвалахар авуна. Вакъиф муаллим чаз еке куьмек хьана. Вакъиф муаллим чаз даях хьана. Вучиз лагьайтӀа Вакъиф муаллим чалай 20 йис яшдиз чӀехи, идаз кӀватӀалар акунвай, гьабуру галаз ацукьна къарагънавай инсан, чун и меци несилдин инсанар, гьада и жи несилдиз рехъ къалурна. Чна и Марвар туькӀуьрдай береда Вакъиф муаллимди лагьана хьи, гьанал и жегьил Эйваз хьайитӀа хъсан я лагьана, Марвардин сад я. Вич теклиф гана, гьа вич гьана аваз-аваз Эйваз муаллимдиз рехъ гана. Заз лагьанай Камрана, лагьана, вун яши я, ваз тежрибани ава, вун хьухь Марвар туькӀуьр. Лагьана зун, лагьана, за кьуьзуь тем я, зун Хачмаза къвез хъфинна, жегьил тир, нормально, Эйваз хьуй. Ну, всё равно гьада чалай жегьил дуьз кӀвалахна. Лагьана хьи, яни хьи, вун фейитӀа хъсан я лагьана, вучиз лагьайтӀа гьада дуьз кӀвалахна авунай. Бели, дуьз кӀвалахна авунай. Гила Вакъиф муаллим, вуна авунай кӀвалахар пара я, инал за абур лагьана, лагьана, лагьана куьтягь жедач. Заз мад сеферда, и бадеяр, ви сагълугъда. Ваз Аллагьди чанда сагъвал. Вуна авунвай хъсан крарикай сад къе инал и чун вири кӀватӀун я. Вавай чун кӀватӀ тавуртӀани жезвай тир. Вуна кӀватӀна чун, ваз еке суваб хьана. Чун гьикьван чӀавалай садаз акун тавур инсанар садаз акун хъувуна, садаз акун хъувуна. Чи жуван рикӀин гафар дердер гьялна, руьгь кьезил. Руьгь кьезил хьана. Вакъиф муаллим, ваз чан сагъвал. И Бинямидин муаллимди лагьай гафарин сагълугъдай. Дегьрида нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда сагърай, сагърай, сагърай! РикӀяй кьуна кӀанда, рикӀяй. Хъуьхъуьн рикӀяй, кьуьнун рикӀяй. Васса! Давай! ГьакӀ ама, гьакӀ ама. Васса! Арад сагърай Аллагь. Адам галачиз вуч хьана?